Kuv poj niam deev hluas nraug tau 3 lub xyoos kuv mam li paub. Yog ib zaj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Nyab Laj muab tuaj thiab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv zoo siab kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau lub sij hawm no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Ua ntej yuav mus rau tus tij laug zaj neej neeg ntawm no, thov hais ob peb lo lus tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Yog koj yog ib tug tib neeg koj tsis nyiam mloog cov lus piav pem txog rau txoj kev sib daj sib deev saum txaj saum chaw, es koj mloog tag lawm los koj yuav muab coj los hais ua teeb meem rau tus ub tus no, ces kuv caw koj tawm mus mloog nyob rau lwm zaj los yog lwm tshooj nawb mog. Ho yog koj xav tias mloog lom zem laug lub caij lub nyoog xwb ces caw koj los nrog kuv peb mus koom zaj ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab seb ho yuav mus zoo li cas tiag. Tus tij laug ntawm no, nws tau sau tuaj hais tias, hnub no kuv txaus siab muab kuv poj niam wb lub neej coj los mus tham tawm tso rau saum huab cua no. Es kuv tham ntawm no, ces kuv tsuas tham raws nraim li kuv poj niam wb lub neej xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog sawv daws, nyaj nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Lub niag sij hawm dhau yav tag los thaum kuv paub kuv poj niam, kuv poj niam yog ib tug ntxhais hluas nkauj hnub nyoog yeej muaj 18 lub xyoos kuv mam li pom nws. Nws yog ib tug ntxhais yeej zoo zoo nkauj kuv yeej nyiam nyiam tas zog. Tej zaum nyob li ntawm kuv tus kheej kuv yog ib tug tib neeg kuv poj niam yeej tsis tshua nyiam pes tsawg. Tab sis thaum kuv paub nws ces kuv nrog nws tham, wb tau ua nkauj nraug los tau muaj ob lub hlis. Wb yeej tsis tau muaj txoj kev hlub loj, kuv yeej tsis tau laib puag nws lub cev pw, kuv yeej tsis tau muab kuv lub cev rau nws. Kuv nyiam nyiam nws tas zog, kuv ntsia zoo nkaus nws yeej tsis tshua nyiam kuv, tab sis kuv taij kom wb sib yuav no cas nws cia li ho kam thiab. Nws cia li hais tias yog kuv yuav nws tiag los nws yeej txaus siab hlub txaus siab yuav kuv los nrog kuv nyob thiab. Kuv zoo siab hlo kuv thiaj tau mus yuav kuv poj niam ntawm no los nrog kuv nyob. Thaum kuv twb yuav tau kuv poj niam ntawm no lawm kuv mam li hnov luag tej hais tias yav tag los kuv poj niam raug ib tug hluas nraug muab tso pov tseg. Nkawd twb sib tham sib hlub los tau muaj yog ob rau peb lub xyoos. Ces nws tus hluas nraug cia li khiav mus yuav poj niam lawm, yog li ntawd kuv poj niam no thiaj tsis tham hluas nraug txij ntua thaum ntawd los. Los kuv hais tias kav liam, tej ntawd tsuas yog yav tag los xwb, hnub no kuv tau nws yog nws sau siab hlo los hlub kuv lawm, ces kuv los kuv yeej yuav hlub nws ib leeg xwb thiab. Ces lub niag sij hawm twb dhau, kuv poj niam wb sib yuav los mus tau muaj ib lub xyoos ntawd ces kuv poj niam twb muaj kuv ib tug me nyuam nyob rau kuv tus poj niam lub plab. Lub niag neej los yeej txom nyem, yeej yog ua dag ua zog khwv noj khwv haus ib hnub dhau ib hnub. Thaum no kuv poj niam wb tau tuaj mus ua zog rau puag nram Nyab Laj teb. Kuv mus kuv ib qho hauj lwm, kuv poj niam nws mus nws ib qho hauj lwm, tuaj mus xauj Nyab Laj li tsev nyob xwb. Ces thaum kuv poj niam muaj tus me nyuam nyob hauv plab, kuv poj niam yeej yog ib tug neeg qaug qaug qav, yeej ua tsis tshua tau noj. Los kuv yeej hlub kuv poj niam, txawm nws ua tsis tau los kuv yeej ua tiag ua. Lub sij hawm dhau kuv poj niam twb yug tau wb tus me nyuam los twb muaj hnub nyoog ze ib lub xyoos. Ces thaum no kuv poj niam zoo nkaus yog ib tug tib neeg nws me ntsis muaj mob nyob rau nws lub cev, nws mus ua hauj lwm los txog sab sab tas zog. Ces nws tsuas yog los ua tsuag tsuag hmo los zaub mov rau peb noj xwb, ho hais txog lub vaj lub tsev, cheb vaj cheb tsev, tu vaj tu tsev, ntxhua tej me khaub ncaws los yeej yog kuv ntxhua tag nrho xwb. Ces thaum wb tus me nyuam twb muaj ib lub xyoos ntau, ces thaum no zoo nkaus kuv txawm pom kuv poj niam no txawv. Qhov kuv pom tau hais tias txawv yog los ntawm kuv poj niam cov ris lus. Kuv ntxhua kuv poj niam cov khaub ncaws thaum twg kuv yeej pom kuv poj niam lub qab hlwb ris nrog rau nws lub me ris lus mas yeej ntub khub khawv dawb paug xwb. Ua li ntawm no sij hawm dhau los tau muaj ob lub hlis, txhua zaum txhua hnub kuv poj niam mus ua hauj lwm los txog, kuv ntxhua nws cov khaub ncaws kuv yeej pom zoo li ntawm no xwb, ces txawm ua rau kuv xav txawv rau kuv lub siab hais tias yog ua li cas kuv poj niam txawv ua luaj lawm. Vim yav tag dhau los kuv yuav tau nws thaum nws tseem muaj kuv tus me nyuam rau nws lub plab. Nws muaj ib plab me nyuam loj loj ces kuv yeej pib tab ntxhua nws tej khaub ncaws thaum ntawd los txog rau niaj hnub nim no. Twb tsis thooj li ntawm no tab sis cas los rau lub sij hawm no ho thooj li ntawm no lawm. Kuv ntshai rwg hais tias tsam yog kuv poj niam no mob tsev me nyuam mob tsev tub, los yog muaj npa ham dab tsi rau hauv nws lub tsev me nyuam lawm es nws thiaj thooj li ntawm no. Kuv txhawj kuv poj niam kawg nkaus thiab vim kuv poj niam yog ib tug tib neeg kuv nyiam thiab kuv hlub tshaj plaws. Lub neej kuv tau kuv poj niam no los nrog kuv nyob, kuv yeej tsis tshuam tau nws lub siab, nws txoj kev hlub ua zoo rau kuv. Mus qhov twg nws yeej tsis tshua kam nrog kuv ua ke. Tab sis kuv yeej muaj ib qho sov siab hais tias kuv tau ib tug neeg zoo zoo nkauj los nrog kuv nyob. Nws yeej tsis cem cem kuv, nws yeej hais lus zoo rau kuv ib yam li luag tej poj niam thiab. Ces kuv yeej txaus siab ua lub neej nrog nws nyob los txog niaj hnub nim no. Muaj ib txhia phooj ywg lawv hais rau kuv tias, ua cas koj twb yog ib tug txiv neej es cas koj tseem pheej niaj hnub ntxhua koj tus poj niam cov khaub ncaws xwb? Los kuv hais rau lawv tias kav liam, nyuag khaub ncaws nyob nyuag li ntawm no xwb kuv yeej ntxhua tau kawg. Zaub mov noj yuav zaub yuav mov tom tej taj laj los twb yog kuv poj niam mus yuav tag lawm. Hauj lwm hauv lub vaj lub tsev xwb tsis tas faib yuav yog poj niam li yog txiv neej li. Sib pab ua thiab tsis tag li ntawd los kuv yeej paub tias kuv poj niam yog ib tug poj niam me ntsis muaj mob. Es txawm kuv yuav ntxhua nws tej me khaub ncaws los kuv yeej tsis xav li cas. Tsuas yog nws sau siab los hlub kuv, nws hlub kuv tus me nyuam xwb. Ces thaum no kuv txawm noog kuv poj niam na hais tias, koj niam, ua li cas koj cov khaub ncaws no txawv txawv? Kuv ntxhua koj cov khaub ncaws thaum twg mas kuv yeej pheej pom koj tej khaub ncaws no zoo ib yam nkaus li yog koj muaj mob dab tsi. Koj tej me khaub ncaws no mas pheej ntub tas thiab zoo nkaus nws pheej khub khub es yog koj mob dab tsi tiag? Ces kuv poj niam txawm hais rau kuv tias, o, twb yog los rau ntu no es kuv me ntsis coj khaub ncaws dawb. Tsis paub li thiab tiag koj txiv, los rau ntu no ces kuv nquag coj khaub ncaws dawb tas zog es ntshe kuv thiaj zoo li ntawd xwb. Kuv poj niam ces txawm hais li ntawm no rau kuv na. Thaum no kuv poob siab thiab kuv ntshai hais tias tsam yog kuv poj niam mob tiag tiag. Kuv thiaj li tau muab kuv poj niam wb coj mus kuaj nyob rau nram tsev kho mob. Thaum mus kuaj nyob rau nrad ces kws kho mob lawv hais tias kuv poj niam kuj tsis mob qhov twg loj loj thiab. Nws yeej tsis muaj ib qho mob loj loj hais tias coj khaub ncaws los yog mob tsev tub tsev me nyuam loj. Nws tsis mob qhov twg, tej kws kho mob lawv kuj hais li ntawm no rau kuv thiab. Ces dhau li ntawd los txawm ua rau kuv lub siab kuv pheej xav hais tias ua cas txawv ua luaj. Sij hawm dhau zuj zus ob hlis rau peb hlis tuaj, txhua hnub kuv poj niam hloov nws cov khaub ncaws. Es kuv sau nws tej me khaub ncaws coj mus ntxhua ces kuv yeej pom tau tias zoo li ntawm no na. Wb mus hauj lwm los txog ntua, kuv los kuv sab, poj niam los poj niam sab. Ces los txog ntua kuv poj niam los ua hmo rau peb noj, ho kuv ces los sau kuv poj niam peb tej khaub ncaws coj mus ntxhua. Wb yeej sib pab ua hauj lwm li ntawm no tas mus li xwb. Vim kuv yog ib tug txiv neej thiab yeej hais ncaj qha kuv haus zaub haus mov tsis qab li kuv poj niam. Ces kuv yeej hais rau kuv poj niam tias koj kav tsij ua hmo noj mog, khaub ncaws, me nyuam tej khaub ncaws thiab wb tej khaub ncaws kuv mam li ntxhua. Ces kuv poj niam yeej da dej tsuag tsuag tag nrho muab khaub ncaws hle cia rau ib pawg ces kuv mam coj mus ntxhua xwb. Ces thaum no kuv pom tau tias cas kuv poj niam tej ris ces txawv zuj zus tuaj ces txawm ua rau kuv lub siab xav ntau yam zuj zus tuaj. Muaj qee hmo kuv pw lawm tsheej hmo kuv xav kuv yeej tsis tuaj ib tug dab ntub. Kuv yeej pheej xav tas li hais tias ua cas kuv poj niam thooj li ntawm no, tsis yog hais tias kuv poj niam no deev hluas nraug los yog ua li cas, los tsuas yog txoj niag kev xav xwb. Ua twj ywm, txawm yuav zoo li ntawd lawm los yeej tsis tham qhia rau leej twg paub. Lub niag sij hawm ces twb dhau zuj zus, twb los mus tau muaj ib lub xyoos, kuv poj niam twb deev hluas nraug tau ib lub xyoos ntau. Los thaum no yeej thooj li ntawm no xwb, txhua zaum kuv poj niam wb mus pw rau saum txaj, muaj qee hmo nws kuj pub kuv nrog nws pw, muaj qee hmo nws yeej tsis pub kuv nrog nws pw ua niam txiv. Nws hais rau kuv hais tias sab sab nws. Muaj tej hnub nws mus hauj lwm los txog ntua ces nws tias sab dhau lawm ces nws cia li los mus pw nthi rau saum txaj. Ces kuv mam li los nrhiav mov rau kuv tus me nyuam wb noj xwb thiab los yeej muaj. Ces txawm ua rau kuv xav ntau yam rau kuv poj niam lauj, kuv yeej xav tsis thoob li hais tias yog ua cas ho thoob li no. Ib ke xav hais tias ntshe kuv poj niam deev hluas nraug los ib ke ho xav hais tias cas kuv poj niam mus ua hauj lwm txog sij hawm mus txog sij hawm lawb los kuv poj niam kuj los txog tsev lawm tiag thiab. Tej zaum ntshe tsis yog, ntshe tsuas yog kuv xav xwb, kuv poj niam yeej tsis deev hluas nraug. Thaum no mas kuv yeej xav mus xav los li ntawm no thiab na, vim kuv poj niam no mus ua hauj lwm txog sij hawm luag tej los kuv poj niam yeej los lawm thiab. Ces twb los dhau tau muaj ob lub xyoos tom qab, thaum no kuv pom tau tias zoo nkaus txawv dhau lawm. Kuv yeej ntseeg tsis tau li hais tias cas kuv poj niam ho thoob li ntawm no. Ces thaum no kuv poj niam twb nyiag deev hluas nraug twb los mus tau muaj ob lub xyoos ntau na. Ces muaj ib zaug ces kuv thiaj tau muab kuv poj niam lub me ris luv los yog lub me ris xuab ntawd muab qhwv zoo zoo, kuv thiaj muab nqa mus txog rau nram tsev kho mob. Kuv thiaj nqa mus rau cov kws kho mob lawv kom lawv saib xyuas kuv poj niam lub ris luv ntawd thiab seb cov khub nyob rau ntawm kuv poj niam lub ris luv ntawd yog dab tsi tiag, yog kuv poj niam mob los yog dab tsi. Thaum lawv muab coj mus kuaj tag lawv thiaj hais rau kuv hais tias cov ntawd yog txiv neej cov kua xwb. Thaum tus poj niam thiab txiv neej pw ua ke es tus txiv neej nws tso kua tawm nyob rau sab nraum no, es zoo nkaus li lo rau kuv poj niam lub ris xwb tsis muaj dab tsi. Lawv hais li ntawd no rau kuv ces thaum no kuv poob siab nthav, kuv ib ce ces tuag tag nrho. Kuv thiaj xav hais tias los lawm ntau ntau zaus kuv yeej xav tas li hais tias kuv poj niam yeej yuav tsum yog deev hluas nraug xwb. Tiam sis mas tsuas yog txoj kev xav xwb, kuv saib kuv poj niam mus hauj lwm los kuj mus raws caij raws nyoog, los los kuj raws caij raws nyoog thiab. Thiab tsis tag li ntawd los yav tag dhau los kuv poj niam yog ib tug neeg kuv poj niam twb raug kuv poj niam tus qub hluas nraug muab tso tseg lawm. Nws ntxub tshaj plaws yog txoj kev sib dag, txoj kev sib daj sib deev. Es kuv thiaj li tsis ntseeg, tab sis los txog hnub no ua li cas ho muaj tseeb tiag lawm. Thaum no kuv chim tu siab rau kuv poj niam los kuv ua twj ywm yeej tsis hais li cas rau nws paub. Kuv niaj hnub mus hauj lwm thiab ces kuv thiaj li tau ntiav nyiaj rau ib tug txiv neej ua hauj lwm nyob nrog kuv poj niam lawv qhov chaw ua hauj lwm. Kuv thiaj hais rau nws tias kom nws pab soj kuv poj niam, pab soj kuv tus poj niam ntawm no thiab seb nws ho nrog tus txiv neej twg, kom nws muab thaij duab thiab nws pab qhia rau kuv. Ces thaum no kuv ntiav nyiaj rau tus tub hluas no nws thiaj li tau soj kuv poj niam los mus tau muaj ib vas thiv los yog ib tuam tom qab xwb. Ces nws thiaj mam qhia rau kuv hais tias kuv poj niam nrog tus txiv neej ntawd ua ke. Muaj qee hnub sij hawm tav su xwb nkawd ob leeg yeej tau tawm mus lawm sab nraud ib me ib me pliag. Muaj qee hnub tav caij kuv poj niam los tsev ces tus txiv neej ntawd yeej tuaj tos kuv poj niam tas mus li. Thaum no kuv mam li muab noog tus txiv neej ntawm no los lawm, tus txiv neej no yog kuv poj niam tus qub hluas nraug yav tag dhau los nws khiav mus yuav poj niam lawm. Vim yav tag los nws muab kuv tus poj niam no tso tseg, nws khiav mus yuav nws tus poj niam. Tab sis ua neej los txog niaj hnub nim no nkawd ob niam txiv tsis muaj kev sib haum xeeb. Nws tus poj niam thiab nkawd tau sib nrauj sib tso tseg tag lawm. Nws khuv xim kawg hais tias cas nws tsis yuav kuv poj niam. Ces thaum no kuv poj niam twb los ua kuv poj niam lawm los nws thiaj li rov qab tuaj thov txim ntawm kuv tus poj niam, kom kuv tus poj niam no cia li nrauj kuv es rov qab mus nrog nws nyob, rov qab mus yuav nws. Nws cia li rov qab tuaj ua li ntawm no rau kuv poj niam, ces kuv poj niam cia li nyiag rov qab nrog nws muaj txoj kev sib hlub. Txhua zaum nkawd yeej sib deev sib ua txaus mas nws mam li los tom tsev xwb. Ces thaum nws los txog ntshe nws tej me qab hlw ris ntub ntsuj ntsuav. Ces txhua txhua zaum nws mus hauj lwm los txog nws thiaj pheej nyiam los da dej tag mas nws mam li los mus ua hmo noj xwb. Ces kuv yeej tsis paub kiag, thaum kuv paub li ntawm no mob kuv lub siab tiag tiag. Kuv thiaj li tau tso kuv txoj hauj lwm tseg cia los tau ib vas thiv. Kuv xav soj kuv poj niam no qab kom pom kiag ntawm kuv lub ntsej muag hais tias tseeb los cuav. Kuv thiaj los mus soj kuv poj niam no, txhua zaum kuv poj niam ua hauj lwm tag tawm plaws hauv tsev tuaj, kuv poj niam tus qub hluas nraug yeej nyob nraum zoov tos poj niam tawm plaws ntag, ces ob leeg yeej sib tuav tes rwb rawv. Tuav tes rwb rawv los mus rau tej qhov chaw noj mov los yog los mus rau tej lub chaw so lawm xwb. Thaum kuv pom li no, kuv chim siab tshaj rov qab rau kuv tus kheej. Kuv xav hais tias kuv yog ib tug txiv neej kuv ruam tshaj plaws. Vim yav tag kuv tau kuv poj niam no, tej zaum nws lam los yuav kuv xwb, nws yeej tsis hlub kuv tiag. Kuv tseem nco qab ntsoov muaj ib zaug kuv poj niam wb mus taj laj thaum wb nyuam qhuav sib yuav tau. Kuv cev tes mus tuav kuv poj niam txhais tes, kuv poj niam muab kuv xyeeb hlo. Kuv poj niam hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug tib neeg, kuv tsis nyiam sib hlub sib tuav tes li ntawm no rau tej tog kev tib neeg coob coob pom tib neeg coob coob ntsia. Ua li ntawm no ces luag tej niam sib tw saib yus xwb, es yus yuav sib hlub mas mus sib hlub tom vaj tom tsev xwb. Kuv tsis nyiam yuav tuav tes rwb rawv li ntawm no rau luag tej pom. Zaum ntawd yog zaum kuv poj niam hais li no rau kuv tag ces kuv cwb ntsoov rau kuv lub siab los laus li no. Txawm yuav nrog kuv poj niam mus qhov twg los kuv yeej tsis tuav nws tes ib zaug kiag. Tab sis ua li cas nws lam hais rau kuv xwb, nws tus hluas nraug nws nyiam thiab nws hlub. Tawm plaws hauv tsev tuaj xwb mas twb tuav tes rwb rawv luag ntxhawv ntxhi rau ub rau no. Yeej tsis nco qab ntsha hais tias nws yog ib tug tib neeg muaj txiv, tsam muaj tej neeg tom tej pom tej neeg tom tej paub. Luag ntxhi tuav tes rawv nrog nws tus hluas nraug. Ob tug ces ncaj nraim los mus rau tim chaw so lawm. Mob kuv lub siab tiag tiag nyob rau saum no. Kuv thiaj li tau soj qab caum kuv tus poj niam no los mus txog rau tim chaw so. Kuv thiaj los mus nrhiav tau kuv poj niam thiab nws tus hluas nraug pw ua ke nyob rau tim. Thaum kuv tsoo tau lub qhov rooj kuv nkag mus rau hauv kuv poj niam thiab nws tus hluas nraug, ces nws tus hluas nraug ces twb sawv los hnav tau khaub ncaws tag, ho kuv poj niam ces tsuas yog hnav lub niag khiab mis nrog rau lub me ris lus xwb. Yav tag dhau los nkawd nyiam sib deev ces nkawd yeej sib deev nyob rau tom tej tog kev. Tab sis mas ua thiab ua los txog niaj hnub nim no ces nkawd sib deev nkawd tuaj sib deev nyob rau tim chaw so lawm xwb. Kuv thiaj mam mus muab kuv poj niam cab tawm plaws los nraum zoov muab kuv poj niam ntaus ob peb teg. Kuv poj niam ces quaj txhos caug ntua thov kuv. Kuv chim siab tas zog. Kuv thiaj tau muab kuv poj niam coj los txog tsev ces thaum no chim chim kuv lub siab thiaj tau hais rau tej kwv tej tij. Ces cov kwv tij lawv hais tias yog zoo li no ces kom muab kuv poj niam wb coj los mus tsev, coj los mus sib tham wb tej teeb meem. Kuv thiaj mam muab kuv tus poj niam no coj los mus txog rau pem tsev. Thaum cov kwv cov tij sawv daws los noog kuv poj niam, kuv poj niam thiaj mam qhia hais tias kuv poj niam no nws twb rov deev nws tus qub hluas nraug no los tau muaj peb lub xyoos lawm. Ua ntej ntawd nkawd sib deev ces nkawd sib deev nyob rau tom tej tog kev, nyob rau ntawm nws qhov chaw ua hauj lwm. Tej qho ti ti yog tsis muaj tib neeg pom ces txawm nkawd yuav ua sawv ntsug xwb los yeej ua. Ces ua ua kuv poj niam tej me qab hlwb ris thiaj ntub, nws tej me ris luv thiaj li khub khwj khawv li ntawd. Los feem ntau twb yog nkawd nyiag ua sawv ntsug ntshai muaj neeg pom thiab ces ua tsuag tsuag. Ces ntshe tej me kua ntawd thiaj li nrog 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 rau hauv nws tej me qab hlwb ris ces thiaj ntub tag zoo li ntawd lawm. Thaum kuv poj niam hais li ntawd no rau kuv ces kuv chim tas zog. Kuv thiaj hais rau tej kwv tej tij hais tias yog li ces hnub no kuv tsis yuav lawm, cia muab xa mus rau neej tsa. Ces kuv poj niam quaj thov kuv kawg nkaus na, kuv poj niam hais rau kuv tias txawm li cas los kom kuv zam txim rau nws, txij no lawm tod nws mam tsis ua ntxiv lawm. Vim nws hlub hlub wb tus me tub thiab nws niam tsis xav muab kuv tus me nyuam tso tseg. Txawm kuv muab nws nrauj tag kuv yuav mus yuav tau ib tug niam tshiab los txog los tsam kuv tau niam xwb kuv tus me tub tsis tau niam. Es kom kuv zam txim rau nws es kuv rov qab yuav nws, rov qab hlub nws, cia nws los nrog kuv nyob. Tiam sis kuv lub siab tsis tuag rau kuv tus poj niam. Thaum no kuv chim siab dhau lawm, kuv xav hais tias kuv tau nws txog tas li no. Nws niam ua txoj ua tus mob mob yuav tuag tas li xwb, txhua zaus mus ua hauj lwm los txog, nws sab npaum twg nws yuav mus pw rau saum lub txaj, nws tsis ua hmo rau kuv noj, los kuv mam li peem mus ua hmo rau kuv, kuv tus me tub wb noj xwb. Qhov tseeb tiag nws nrog nws tus hluas nraug sib deev txaus txaus ces los txog ntua tsev sab sab nws ces nws thiaj pw xwb, tsis yog nws mob qhov twg. Chim chim siab thaum no kuv yeej tsis yuav li kuv tus poj niam hais kiag. Nws quaj thov kuv npaum li cas los kuv yeej tsis kam. Kuv thiaj tau muab kuv tus poj niam no xa kiag rov qab mus rau neej tsa, muab nws nrauj tag nrho. Thaum kuv muab kuv poj niam no nrauj tag nrho ces nws tus hluas nraug yeej tsis tuaj tham nws, yeej tsis tuaj ntsib nws li yav tag los lawm thiab no. Thaum kuv poj niam no tseem yuav kuv, nws tus hluas nraug ua hnub ua hmo tuaj nrog nws nyob. Tab sis thaum kuv muab nrauj tag nrho lawm ces yeej tsis tuaj ntsib kuv poj niam li lawm thiab ntag. Ces kuv los nrog kuv tus me tub wb nyob los mus tau muaj peb rau plaub lub hlis, kuv txawm los mus tham tau kuv tus niam ib zaug no. Kuv tus niam ib zaug no hais txog tus tib neeg zoo nkauj ces yuav piv tsis tau kuv tus me niam loj lawm nawb mog. Tiam sis hais txog lub siab uas yog txoj kev nws hlub kuv nws nyiam kuv ces nws yuav nyiam kuv dua kuv tus niam loj nyiam kuv. Kuv tau kiag kuv tus niam yau no los nrog kuv nyob pluas tshais pluas hmo kuv yeej tsis tau ua. Kuv tej me ris tsho lub ntev lub luv kuv yeej tsis tau ntxhua. Kuv tsuas paub tias da dej tsuag tsuag tag nrho pov rheev rau ntawd es nws mam li ua tus tu. Nws hlub kuv tag npaum li no los ua li cas zoo nkaus hauv kuv lub siab, kuv ho hlub nws tsis tag ib yam li kuv hlub kuv tus niam loj thiab. Tos tej laus hais tias tib neeg tsis sawm zoo los zoo li ntawm no tiag. Thaum yus tau tus tib neeg hlub yus lawm ces zoo nkaus yus ho tsis xav hlub nws. Thaum yus tau tus tib neeg twb tsis hlub yus kiag los cas yus niam hlub nws ciaj hlub nws tuag. Nws hais li cas yus niam ua li ntawd. Kuv poj niam wb sib yuav los tau muaj ib lub xyoos, ces kuv poj niam no twb los muaj ib tug me nyuam twb yug tau los twb yog ib tug me nyuam ntxhais thiab. Los ua li cas zoo nkaus kuv lam yuav tau kuv poj niam no xwb kuv lub siab yeej tsis tuag rau nws kiag li thiab, vim nws tsis zoo nkauj li kuv tus niam loj lawm. Ces kuv tus niam loj muab kuv nrauj tag nrho los nws tus hluas nraug ho tsis yuav nws thiab. Ces nws cia li dhau los ua ib tug poj nrauj rov qab los mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob, hluas nraug nws yeej tsis tham. Thaum kuv yuav kuv tus poj niam no los tau muaj ob lub xyoos wb muaj ib tug me nyuam ntxhais ntxiv rau kuv tus me tub. Ces kuv poj niam no los yog niam loj no rov qab ua hnub ua hmo tuaj saib kuv tus me tub. Nws tuaj txog thaum twg nws pheej nyiam thab kuv, yog lub sij hawm kuv poj niam tsis nyob tsev, nws cia li pheej rov ntxias kuv dua thiab ces ua thiab ua zoo nkaus li kuv cia li rov qab muaj siab rau nws. Kuv cia li rov qab muaj siab rau nws ces wb txawm cia li rov qab nyiag muaj txoj kev sib hlub muaj txoj kev sib deev dua thiab, vim kuv niam loj no khoom zoo nkauj dua. Ua rau kuv nco nco kuv yeej tso tsis tau tseg thiab sib ncaim los tau ob xyoos ntau lawm los cas hauv kuv lub siab kuv yeej tseem pheej xav rawv nws. Ces ua rau kuv nco nws tas zog los txog niaj hnub no wb nyiag ntsoov rov qab sib deev dua yam kuv poj niam yeej tsis paub txog. Es niaj hnub nim no kuv tsis pom qab li hais tias xyov kuv yuav ua li cas tiag. Yav tag kuv twb muab kuv poj niam no nrauj tag lawm tab sis ua li cas niaj hnub no kuv yuav rov nco nws tag npaum li no. Los txog hnub no zoo nkaus kuv tso tsis tau kuv niam loj no tseg kiag. Xav pes tsawg los pheej xav rov qab mus tos los nrog kuv nyob xwb. Los ua li cas kuv tus niam yau no yog ib tug tib neeg nws hlub kuv ua luaj li thiab. Yog ib hnub twg kuv mus tos kuv niam loj los ntshe nws yuav tu siab rau kuv dhau heev lawm thiab. Es zoo nkaus li niam txiav txim siab tsis tau kiag hais tias xyov yuav ua zaj twg yuav ua li cas tiag es kuv lub neej thiaj li yuav zoo. Es puas tsim nyog rov qab mus tos kuv tus niam loj los nrog kuv nyob lawm es muab kuv tus niam yau nrauj, los yog tsim nyog hlub kuv tus niam yau xwb es tso kuv tus niam loj nws mus nws. Yeej paub zoo hais tias tej zaum yuav tsis tsim nyog tos kuv tus niam loj los lawm los ua li cas hauv kuv lub siab yuav mus nco ua luaj li thiab. Txiav txim siab tsis tau kiag li es hnub no thiaj li tau muab coj los mus piav coj los mus tham tso rau saum huab cua no rau tsoom mloog sawv daws nej nrog kuv mloog. Es yeej paub zoo hais tias thaum nej mloog tag ces nej yuav cem cem kuv hais tias kuv yog ib tug tib neeg ruam. Tab sis txawm nej yuav cem los xij peem nawb mog, kuv yeej txaus siab cia rau nej cem kuv. Tab sis txawm nej cem tag los thov nej qhia thiab hais tias tsim nyog yuav ua li cas tiag, kuv lub neej thiaj li yuav zoo mus lawm yav tom ntej. Es tsim nyog rov mus tos kuv tus niam loj los los yog hais tias tsim nyog hlub kuv tus niam yau xwb txhob yuav niam loj lawm, los thov nej qhia rau kuv thiab nawb mog. Es kuv lub neej los yog kuv zaj neej neeg ntawm no ces kuv tsuas muab piav thiab tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb nawb mog.